Uphuhliso lweendawo zemveliso lwasoloko lusiza ngexabiso, ungcoliso lwanda ngamandla kwihlabathi jikelele. Kodwa le ngxelo ithi oko kungatshintsha. Uhlumo kwezoqoqosho lungenzeka ngexa sikhusela ihlabathi. Kodwa oku kudinga ukuzinekezela koosomashishini kunye norhulumente. Business as usual is very hard to turn around or to redirect. It requires strong commitment from governments to make the step forward. But it requires good evidence on the basis of which governments can persuade their peoples and their parliaments that this is right. Le ngxelo ingoqoqosho nesimo sezulu ithi kudingeka izixeko ezincinci nezinonxibelelwano olungcono. Le ngxelo ikwacebisa ngelithi makusetyenziswe ndlela zimbi ukuvelisa umbane. Urhulumente weli uthi naye usekhondweni. Our National Development Plan, which is our blueprint, at least until 2030, considers climate change as composite to the transformation programs that we must implement. Owayesakuba ngumphathiswa wezimali kweli uTrevor Manuel ngomnye wezinkokheli zehlabathi zingamashumi-21. We should do both. We should grow our economies and reduce emissions. There is a growing evidence of conscious decision making. Lekhomishani ikholelwa ukuba le minyaka 15 izayo iza kuba noxinzelelo kwihlabathi. Ndingumalungelo Puyi eGauteng.